Oke, satu kita Pop Minang baru dihadirkan. Mulai sesuai pintaan di hati, harus bimbing doa dia kapalaminan. Kironyo denai Allah malah pehau lah bajadi sajo adia jo urang. Indah disangko nyatu nantasuo ramu taraso batin kode manangguangkan tapasok ini denai maurui dado pado pikirkan bana membuat hatiku tak tanah. Patah selera makan lalu kini laba kurang hati bakaru pangana cewang lengai taraso badan hilang arah kemudi tujuan nan tak tampak lagi kamano bidua nan kadidayuang dalam satu lili yang indah disangko sirigo-rigo pisau di sarwang nan malupoi indah den sangko kacandoiko urang disayang nan menyakiti. Indah disangko nyatu nantasuo ramu taraso batin kode manangguangkan tapasok kini denai maurui dado pado pikirkan bana membuat hatiku tak tanah.
sobadan. Hilang arah kemudi, tujuan nan tak tampa lain. Kamano bidua nan kadidayuang dalam satu liliang indah disangko sirigo-rigo pisau di saruang nan malukoi indah den sangko kacandoiko urang disayang nan menyakiti. Oke, sampai kita berlalu.